Halo kawan-kawan, baliak di channel ambo, channel Muskan Live. Di mano kini ambo mentampilkan video yang berbeda dari yang biasanya, yaitu video lawak yang ambo, video lawak-lawak kini. Video lawak-lawak itu yang berdasarkan prank. Ambo di siko dikawani oleh duo kawan ambo, yaitu pertamo namo Fidan. Fidan, mak bayo, Fidan. Ha, ko urangnyo namo Fidan. Nah, cubo perkenalkan diri sia, Fidan. Kenalkan kawan, namo Fidan. Urang Siguliang. Ha. Itu bana, kawan-kawan, jaleh nampak kawan-kawan, nah. Ha, ko di kawan ambo, ado kawan ambo sia lai namonyo Abang, Bang sia namo? Oh, no, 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 no. Abang Iqbal. Ha, siko Abang Iqbal. Ha, kenalkan namo Abang Iqbal, Abang Iqbal. Siko namo Abang Iqbal, ha. Ko nyo ambo Ahmad Iqbal, nan tingga di Topoh, jo rekan-rekan sakalian ko. Wak kenal jo inyo ko di komunitas Sanggar. Lah, sagitu aja dulu, nak. Lah, sagitu perkenalkan diri. Lah, tanpa basa-basi lagi, mari kito liek video kito yang prank itu. Ha, video kito caliak sampai abih, bana barancak, eh. Ha, caliak, mulai lah. Bang, buliah nanyo, Bang? Siko Pantai Padang, Bang? Ndak, ko pantai di Pariaman, Bang. Pariaman? Pantai Padang mana, Bang? Padang. Ndak, Tiram ko samo Pariaman. Ndak, kawan awak nyabuik kan Pariaman. Tapi yang nyabuik ko Pariaman, salah kami tu aja jauah dan. Tu sia namo ndak, ado namo ndak? Di santai lah. Nyo baan cari sia. Nah, Bang, awak. Kecek kawan awak kan, siko Pantai Padang. Ndak Padang situ lah, tapi situ kan dia, situ dia, urang tu Pantai Padang. Kan, ang madak. Thailand, Aden. Pai, pai, pai lah, pulang lah. Oh, no, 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 no. Pantai Padang lah, Bang? Tidak, Bang. Bulaan. Pantai Padang jadi tahu nah adanya. Ngareh ya, Bang. Pantai Tiram, Bang, kecek tadi, Bang. Ndak, soalnya ibu nyabuik ko Pantai Padang je, Bang. Ndak, Bang, Tiram, Bang. Tiram. Oh, Padang, reteh kan, Bang. Jauah ya, Bang. Ndak picayo ang kan. Memang areh kau, Pantai Padang rumah je, lagi siko je. Deh, patang. Awak dari mano, Bang? Singguliang. Lubuk Aluang, Bang. Nyo ngareh jo. Aden pernah di siko keluarga den mano sabuik. Pantai Tiram, Bunga. BTS Sandap, Bulaan, baru Pariaman. Padang nan tu, Bang. Itu, Bang, eh. Iyo, kan. Areh jo, ya. Abang, makasih, Bang. Makasih, Bang, eh. Iyo, cek deh. Ngado lo. Ya, deh. Ngado lo Pantai Padang kina. Iyo, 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 Pantai Tiram. 050304. Mantap jo. Wah, apo di? Apo sandi? No, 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 no. Salapan. Bang, maaf, Bang, lagi buat video prank, Bang, tu kamera di situ, Bang. Ini, Bang, eh. Yo. Nanti, Bang. Nanyo, Bang, itu Pantai Padang ko, Bang? Pantai Tiram. Tapi cek kawan awak Pantai Padang ini, Bang. Tahu nah awak, eh, awak dah tu, Bang. Balo, cak Bang ko Pantai Tiram, ah, baa caro ko. Saya lah, Bang, awak Honda tu, balo dah, Bang. Wan, yang ma banda batua, Bang, ko atau Bang ko? Pantai Tiram. Pantai Tiram. Duit lah ko, ah. Sasek ko, ah. Pantai Padang, Pantai Tiram. Pantai Padang mah, tahu nah awak, eh, yo. Apo Pantai Padang, Pantai Tiram, ah? Pantai Tiram. Tapi inyo lai kecek lai di siko, Bang. Inyo cek Pantai Padang ko, Bang. Oh, beda. Kenapa ya? Ah, sasek, ah, Bang. Yo, sasek, ah, Bang. Oh, no, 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 no. No, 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 no. kawan-kawan kasadonyo, makasih banyak yang alah manonton video ko sampai abih. Ha, jan lupo dunsanak kasadonyo, baiak yang di rantau maupun yang di kampuang, untuak ma-subscribe channel, subscribe. Oi, mai, mai lah. Apo ko? Apo ni? Alai. Subscribe, ha? Subscribe nak. Ndak subscribe tu. Apo? Hei, kemai lo, celai. Subscribe mah. Subscribe tahu. Tu aja. Subscribe. Apa? Subscribe. Subscribe. Ah, subscribe. Oke, kawan-kawan, jan lupo untuak ma-subscribe channel ko, kawan-kawan, yo. Like, like, dan comment, and share. Karena semua itu gratis. Mantap. Iya tu, oh iya. Itu, dah. Sekali lagi, makasih banyak untuk kawan-kawan yang telah menonton video ko. Jangan lupa subscribe, like, dan share-nya, kawan-kawan, ya. Oke. Komen tidak, bro. Yo, kalau ada komen, komen je di bawah, kawan-kawan, dah, bro. Lah, segitu dulu dari kami. Salam.